The DC oyankhulira Malawi mosatopa, kuwayankhulira mwachilungamo, ndipo olozitavuta zitatani ine Amalawi sindingakusiyeni. Ndipo mukamadandaula kuti DC simunamumverero, inenso ndimatha kukumvesani. Lero tikambirana nkhani zokhuza ndi nkhanza. Amalawi akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana malonso osiyanasiyana. Pena kumazifunsa kuti koma ifedi Amalawi tikukhaladi mu dziko lomwe lino. Kumadabwa kuti kodi nkhanza zimenezi ifeyo ndiye kuti anthu makamaka anthu osauka ife makamaka kwathu ndikuti. Koma mwina tisanapite ku nkhanza zimenezi makamaka topic yathu ya lero mamawa uno, ndafuna Malawi ndikuziwiseni zimene zikuchitika m'boma limeneli la MCP makamaka pamene tikukonzekera zisankho za 2025. Ndafuna muziwe kunena kuti posachedwa pompano makamaka mu nyengo imene ya Easter kukhala ma promotions odabwisa ochokera ku polisi komanso ena ndi ena ambomamu, kukhala ma transfers odabwisa ndi cholinga kuti anthu akonzekere chifukatu ngati ili programu yobera zisankho anzathu awawa akonzeka kwambiri. Andi ndi chifukwa chake ndimakuwuza nino a opposition kunena kuti muzisegula maso anu, musegule maso anu chifukwa siku lina muzaona ngati mbanda kucha. Motere kuti kukhala ma promotion polisi amenenso alandire manyota osiyanasiyana cholingatu awafikise pafupi aziyakonda azinena kuti koma anthu awandende anthu abwino. Oti department imene ya NIS nayonso ikhala ikutumizidwa kwa ma DC wonse aku Eastern Region, Southern Region, Northern Region, anthu amene wawa ndi akuluakulu kapena amene akuwadalira MCP kuti ndi awo. Komanso plani ina imene yakufuna kuti aonesese ndija yochosa asilikali pa airport, chifukwa zikuoneka ngati kaubale ndi bomali asilikali kakhangati kakuvuta pang'ono. Choncho akufuna achite kiriye ma airport mu kuti mwina asilikali asakhalemo, cholinga akamabweresa katundu awo asamakhale ndi zokhoma. Choncho mukonzekere kuti muona Amalawi ma airport mukusamusidwa anthu mu nyengo imene MCP yatanganidwa kwambiri kuwatengera anthu ku State House ndikumakachita kumakagwadira kuti chonde tivotereni ife kawiri, chifukwa DPP inalamulira zaka zambiri ndipo amene wakabweranso ndiye kuti ifeyo azatizunza. Tipanga chotheka kuti tikupaseni ma promotion, tikupaseni ndalama zapamwamba, ndipo musadandaule iyayi chiseko chitawapana kwambiri. Kodi 2025 ationesa zinthu. Koma nkhani yathu ya lero monga mene ndanenera ndi yokhuza nkhanza. Amalawi ndafuna ndikuwuzeni kuti ndakhala ndili pakafukufuku woopsa, ndipo Malawi muno muli nkhanza zimene sizinayenere kumachitika mu dziko la democracy. Tikapita koyamba mwachisanzo tipite ku polisi. Ku polisi tu anthu osauka akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Ena okuti milandu iyo kulibe angonamiziridwa, instead of the organ police security organ ichite kafukufuku amangothamanga mwina ndikumumanga munthu without any proof. Kuli nkhanza zokuti sizinayenere kumapita kwa Amalawi, ndipo Amalawi ambiri akukhalira mphati kumakhala movutika ngati ziko lisirawo chifukwa cha asogoleri amene ndi ankhanza, chifukwa cha ma authorities amene ndi ankhanza, chifukwa cha polisi amene ndi ankhanza kuwapangira nkhanza Amalawi anzawo. Zimakhala zodabwisa kwambiri kumamuona Malawi kumampangira nkhanza Malawi nzake, koma akakhala kuti ndi munthu wakunja monga mmene alili ngati amwenye kapena azungu kapena ma Chinese, mmaona zodabwisa, mmaona kusiyanisa. Anthu aja sapangiridwa nkhanza
monga mmene ifeyo anyake aziko timapangiridwa nkhanza. Zimakhonza ndithu apolisi kummanga mwenye basi mwina after 3 hours ndikumutulusa or after 30 minutes ndikumutulusa, yeti akakhala kuti ndi Malawi nzawo ndiye kumukakamira pakana kumulipirisa ndalama. Ndamva chisoni kunena kuti nkhani ya nkhanza yomweyi mwenye wina wamulasa mzimayi kusalima, kumulasa ndi mpeni, koma kupezeka kuti kupita naye ku polisi, apolisi akungopanga nkhanija kumangoyizengereza osammanga, anangommanga zanairo kwa maminisi ochepa, anthu aja odandaula aja atapita, umwenye uja ndikumutulusa. Chimozimozinso kumachinga kunapezeka kuti Chinese wina anachita hayala galimoto ya munthu ndikukanyamulira mu matabwa opanda mapepala. Malo mokuti apolisi ammange Chinese uja, ayi ndithu ndikungomuyitana ndikungomuchita caution ndikumuchita release, koma anakude anzathuwa ndiye kuwamanga pakana kwa 2 weeks. Munyache wa galimotoyo komanso anyamata ache ndikuwamanga, yeti Chinese mwini wa matabwa anali kwawo kubalaka kumanjoya. Ndi ziko lomvesa chisoni limene timapangana nkhanza tokha. Andi akakhala malo ogwira ntchito wande pepani amayi, malo ogwira ntchito Amalawi ambiri akuzunzika, amachita pakana kumamenya. Tapita inu mukaone zimene zikupangika ku kanalo ija akuyichita construct kuchikwawa ija, mukaone mmene Amalawi akuzunzikira kumamenyedwa ndi ma Chinese. Eti Amalawi amene ali anyake aziko alipompo kumayang'ana mabwana osachitapo kanthu, kuwamenya Amalawi osalakwa. Tapita ni kuijenko sewa salima apo pa Eskom apo tikamathamangira nsewu pita kuthuma uko, pamenepo pali project imene ikufuna kuyambikapo za magesi, izi zimachedwa za solar. Pamenepo pali ma Chinese amachita kumamenya Amalawi mambama makiki. Kumadabwa kuti kodi ife Amalawi mtendere wathu ndiye uti, tizapeza liti ziko la demokrasi jalikanenedwa lija ndiye liti, kodi ife tizakhala pa ufulu liti muziko lathu lomwe kuzunzika Amalawi. Tikapita kuma estate kundiye isiye nkhaniyo, kuma estate kukuthyolo kumulanje anthu ndiye kuzunzika kwache ukapoloso ukunamatu. Ukoko ndipo njwera zija za kwa Farao zija zikunama, anthu akuma estate akugwira ntchito ndi nkhanza, kumenyedwa, kupangiridwa nkhanza ndi azungu. Ena kufika saizi yonena kuti mwina ndingosiya ntchito, koma nanga ndikayisiya ntchito iyi ana akadya chani. Oti panopa kuma estate ngati monga mmene kulili kwa Thunga, ujeni kusembereka na ming'omba kapena mwachiduli tungonena kuti ma estate ambiri amene ali under Eastern Produce panopa akufuna ayambe system yomalipirira anthu mu foni. Kodi mmene imadulidwa ndalama mu foni mujamo, munthu muzika mulipirira ndalama yochepa kale, ndiye muzika mulipirira mu foni pampamba kapena pa Airtel. Kodi munthu amene azipita kwawo ndi chani? Anthu kulesa umundumu a union kulesa kulimbana nawo umundumu, koma mabwana akumene kwa kupanga benkhanza kukakamira kunena kuti no wina afune asafune ife tichita implement system imene yonena kuti anthu azilipiridwa kuchani, azilipiridwa mmafoni. Kupanga na nkhanza Amalawi tokha. Ena amene amandimvesa chisoni nkhanza zimene akupangidwa ngakhale ndi boma ndi anthu awa alimi afoja. Kutero ko nthawi ino yafika sopano mulimi alire amene wazunzika ndi foja wache, kuti kuchokera ku Nazare kumuthira fetereza kungongola ngongole, ndipo tikunena panopa ujeni kogulisa ukuku ku auction amadulidwa ndalama zaphwamwamwa, ndalama zina kumaziona kumazifusa kuti kodi ndalama zimene zikuchokera kuti. Lero mukamuyang'ana foja mmene wayambira pa market, iniyo kumamva chisoni, kulira iniyo kugwesa misonzi mene akugwesera aja anthu akukakasasire kunkhata be nofe, kuzunzika Amalawi kuzuzana tokha. Choncho po mulimi wa nzeru amene isangagulise foja wache kuja kumachedwa ku auction, nchifukwa chake no wanda alimi ambiri akumatenga foja wawo kumakamugulisa maiko ngati ku Mozambiki, ku Zambia, at least kusakasaka
andili pakali panopa ziwito madera ngati kunzimba kuli mavenda ambiri amene akulimbira nafoja ndi amalawi ndiye soka ilo malawi yo ndalama yake ndiyochepa mpamba wake ndiyochepa anthu akunja aja akubwera kumagula at least tu mwina pa 1 kg ijayo kuyigula mwina 80,000 mulimi kuti mwina angopukutako misonzi ndizomvesa chisoni kuti tokha sitingakhale as a country ndikupanga malamulo mapolisi abwino okuti amukomere mulimi amene ndi akuzunzika kopsa mulimiyo amakhala kuchokera January kukafika December kusakasaka kuti mwina azale mbewu zimene zingamuthandizire akakhala anthu osauka onde taisiyeni nkhaniyo kumalawi kuno anthu akupangidwa nkhanza kopsa ngati uli osauka uziwe kuti iwe chako palibe ngati uli osauka koma ulibe ma connection kuboma uziwe kuti chako palibe ngati uli osauka koma ulibe ma connection ku MCP uziwe kuti iwe shauri yako ziko limene tinkalitenga kuti likusogoleredwa ndi msogoleri amene ndi wopemphera koma sitinaziwe kuti timaombera fiti manja ndiye ndinafuna ndikupempheni inu a opposition kunena kuti mukamapanga zanu manyaka anuwo ndikumatuma anyamata anu wa media ndikumakuchemererani mukumakuuzani kuti muzima panokha inuyo ndinu opambana chipani chanu ndiye cha kaswiri muziyang'ana mbuyomo ndikuwaona mmene amalawi akuzunzikira tikunena tu amalawi awawa akumathamanga ndikumakayima panzere ndikumakagula shuga shuga kumachita kubisidwa ndi airovo kumamutenga shuga wa malawi munomo kumakamugulisa kunja amalawi ndikumasaukira chinthu chokuti chikupangidwa muziko lawo ena ndi awa awo jenasalima shuga atafuna achite ronchi tayo seji amene amagulisa ujeni shuga wa salima muja ati anali asana achite ronchi mungoziwiratu kuti imeneyo ndi njira yokuti atulusire ndalama amalawi kumalawi kuno kuli kuba kopsa kuli katangale amene sazatha chifukwa anthu athu amangoyang'ana za iwo sayang'ana za ziko ndi ziko lomvesa chisoni limene ine ndimati ndikakhala ndiposa inu ambiri mmati mukakhala mmazifunsa kuti kodi tinkabadwiranji ku Malawi ukanakhala kuti mwayi umapezeka monga mmene anathawira anzathu ngati Burundi ndi Rwandese awaso akupangidwa nkhaza kuno ku Malawi makamaka nthawi ino yachisankho ndi aberedwa kopsa Burundi ndi Rwandese apangidwa chipongwe zikanakhala kuti ifeso zikanali zimatheka ndikuthawa ambiri ife titathawa muno Malawi monga amene anathawira Burundi komanso Rwandese awaso pano atoledwa awa ndi achipani cha MCP atoledwa ndi madobadoba panopa akungowapezera zifukwa zosiyana ndi cholinga kuti aziyabera ndalama pamene anthu akukonzekera zisankho tuzikubwera sopano ndikuchite prepare inu ma MP amene muti mulephere kuma primary inu amene muti muchoke ku parliament simuzabwerera koso konzekerani kuti mukakumane ndi anthu aja mmatha wa kuziko aja ndi mmene limayendera ziko palibe chinthu chamuyaya kutero kwa anthu muphwasamuka kopsa maprimaries akayamba muphwasamuka kopsa mukayima pa zisankho ambiri simuzapambana konzekerani ma BP mukonzekere kulandidwa chuma ndi akatapira konzekerani kusauka konzekerani kuyenda wapasi Bonikalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jezo Village Tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Kumene kotu kunali kulankhula kwa Abonikalindo owanyadira amangoti the DC most dangerous child mtsogolo bungwe la Malawi first the people first. Abonikalindo mlankhula kwa lero amadandaula kuti achonda Malawi tisinthe chikhalidwe tisiye kumachitana nkhanza tokha malo osiyanasiyana iwo andithu apereka zitsanzo zosiyanasiyana monga kupolisa kuti kupolisi tipeza kuti munthu mwenye mchaina kupalamula mlandu wake sumachedwa kumveka 30 minutes 1 hour munthu watuluka ali pa ufulu akuyendera ntchito zake zina ndi zina komatu Malawi wakuda mlandu omwe kupalamula koma mpaka na ndithu masiku awiri atatu ali muselo mlandu wake
usanamveke kuti uyenda bwanji. Komanso adandaula kuti ayi malo ogwira ntchito anzathu achi Malawi akuzunzidwa kumene kumamenyedwa kumapatsidwa makofi makiki koma palibe amene amayang'ana kuti Amalawi moyo wawo ukuyenda bwanji. Iwonso akambaponso nkhani yokhudzana ndithu ndi anzathu olima makamaka anzathu alima fodya amene akudandaula kuti ayi mitengo ya fodya sikugwirizana ndi mtengo imene iwo ndithu akuwuzidwa kuti fodya wawo agulitse. Nde mwazimvera nokha kuchokera Boni Kalindo ndine wafuna pano musanachoke kuti chonde mutuze maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Boni Kalindozi inuyo mwazimva bwanji ndipo maganizo anu ndi otani. Mutuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.